kembali bersama Zanki Gaming. Hari ini kita akan apa ya guys? Coba kita guys. Saya pun lupa guys. Apa tadi guys? Cara lihat meet. Coba kita tekan meet. Nih guys, meet ini adalah buat kalau kalian mau buat meet sendiri, kalian tekan new meet. Buat meet sendiri. Oke. Setelah itu kalian share ke mana-mana. Bisa ke email, Bluetooth, catatan ke pesan, hal web, ke PDF, atau simpan ke WhatsApp code atau WhatsApp. Kita tekan WhatsApp, guys. Dan kita kirim ke Ryan, WFF, Iman, dan Fedro. Teman-teman saya guys, Arsha. Oke, kita tekan guys. Ya, dah langsung. Terus ada di sini guys. Nih, tinggal kok teman saya klik dan langsung masuk guys. Itulah cara-caranya dan saya akan mengasih tahu cara merekam kayak gini. Kalian harus mendownload di Play Store, namanya nih guys, Escape Record. Terus download Escape. Ini guys, kalian tinggal download ini. Terus kalian buka guys. Setelah itu kalian bikin video. Caranya ada di sini guys, di pinggir sini. Terus ada di pinggir sini, kalian tekan ke video di sini. Dan udah mulai guys. Jadi pas itu kalian mau mulai, tekan di sini aja. Terus bisa mulai deh, itu kan 3 sampai 1. Dan mulai sampai sini aja ya guys. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara.